Kalau video, video lah, mon. Oi, kok. Kok yo. Kok, kok. Jolo ti jo. Cho bon de nala puna ne van ho. Kok na kan ni, kok, kok. Jo. Dina kan lang tiga bang ya. Dengan ko bang ya. News pa news ka news. Hah? News pa news. Oh. Hello ho. Aji po sana amni khana. Aji mo. খুৰা, এইটো কি বানপানীৰ হোৱাৰ কাৰণে ন? বৰষুণ পৰাৰ কাৰণে? Nanglitum laso lang athe nangpi ladak office hall mukan son ke. Sang ta ani sus ka ulai dam la. Sang tang at least five, six kene do. Pulo quintal. Quintal do. Keno lap lo. Keno lap lo, non ini ta jo pangrum lo lo. Lapen ke school kagos potro, school kagos potro, document, table, chair. Anta heno lap lo, lapen ke avelo ko nanglitum theklong chong lo kadokave ta apat kai batai lasi kahai authority atum si ke chunri kangtung de. Netum aphan jo building mesen also nangpide. Lapen ke la condition abang ke la tovar a-level. Di tovar a-level alang kan situation ke mesen di, mane kachunri kangtung. Non ke netum ta EM ke, non ke netum education EM ke netum Richard sir aphan ta netum chunri lo. Je netum aphan building nangpi ason mesen di. Alang non school visit dampo. Ake quality education nai. Ate ason ni hal jake koson quality education ko. Osomar atum penap ke school ta do. School ke non ke summer vacation do-etlo. Kadokave ta class kevang lo. Osomar atum lasi Richard sir aphan ke chunri kangtung, nelitum Amlapati school, lapen logote block office ta do, ladak service book anta heno lap lo, lang cham lap lo, masi lo, lasi, lahelo neke CM sir aphan ta chunri kangtung lo, lapen nelitum a-EM Richard Tokbi aphan ta chunri. Lahelo. Nangli men kopi lo men? Neli men ke Srimati Poran Tissopi. Ladak ke? Ladak headmistress lo. Amlapati school headmistress. Anatthu pen kachiningri parlo. Lang theklong-ik dun lo bai do. Laso lang kethe ke hedi, non pu, non aphoi pu kalilo, aphong aphong lo. Lasi arve le janglo pulote nelitum hedi, ladak so office along kedo ta siksak ta siksak chiklo. Lasi nelitum aphong aphong lo high authority atum aphan, angsong atum aphan ta nelitum kachiningri dun, ba nelitum lo ta nelitum palilo. Je nelitum aphan ladak pen terek nangpo. Non asonson arve kethe ke ladak ke isi Lumbajong block office ladak ke. Do-an ave an dak Lumbajong block teacher atum a-documents punon, service book punon, oh, angpen, lapen ladak school do, Amlapati LP school pu do dan, la Amlapati LP school lo, ladak sang punon an apirthe ahormu an ta do, pini asonson nanglitum rat atum ta theklong krong lo, lang do-an atum office arlo, Aadhaar machine punon, computer do-an, an machine punon, kitab potro punon, ba ha sorkar pen bang ason ason ahormu, supply ahormu an osomar atum aphan an ahormu ta aphong aphong ta lason lo konosto. Lasi neli ahin pen lasi kachiningri pulo, high authority atum aphan lasi chiningri pulo je laso a-solution bang permanent a-solution bang nelitum aphan nangpithek asonte mane ining chorok, alanglitum aphan mane ining aklong pen mane chorok parpo. Nangli men pilo, baideo? Neli men ke Hunmili Beypi. Ladak office nangji program? Oh, neli ke ladak office MIS coordinator lo. Block MIS coordinator. Oh. La kopi office ha, education kopi ha? Ladak SSC Lumbajong block. Oh.